Алла Пугачёванын мәшһүр «Миллион кызыл гүл» махнысынын каһраманы азербайджанлы имиш. Хәмин бу мәшһүр рәссам дәрвишләрмизин 7 рәнг сирин огырлып, үстәлик гүрҗи ада алтында гизләнеп. Рәнгләрин мәхфилигине ахраҗан коруып сакламак мөмкин олмур. Milli bayrağımızın rəngləriyle bu hadisənin hansı əlaqəsi var? Rənglərin imtihana çıxdığı, çıxarıldığı bir müqəddəs ünvan da milli bayrağlarımızdır. Bu sirlər iyunun 16-sı saat 22-də açıqlanacaq.